Siguiente paciente, por favor. Eh, Buenas tardes, doctor. Buenas tardes, señor. ¿Me puede mencionar el motivo de su consulta, por favor? Bueno, doctor, quiero comentarle que desde hace unos 6 meses eh, he tenido una tos muy persistente con una flema de color muy amarillento, botando una flema de color muy amarillento, doctor. Pero lo que realmente me preocupa es que hace unas 2 semanas he notado que en la flema que he estado botando había manchas de sangre y eso me tiene muy preocupado, doctor. Ok, señor. Comprendo la situación por la cual está pasando. Para iniciar el debido tratamiento, tenemos que llenar la ficha de afiliación y posteriormente comentar, ¿no?, del problema que usted está padeciendo. ¿Me puede mencionar su nombre completo, por favor? Sí, doctor, mi nombre completo es César Galvez Núñez. Su edad, Tengo 45 años, doctor. su estado civil, Soy casado, doctor. mm, lugar de nacimiento, Nací en Lima, doctor. su lugar de procedencia, De Villa El Salvador. ok, su dirección actual, Calle Francisco de Sela, casa 215, en el distrito de Chorrillos, doctor. ok, su número de DNI, Sería 73-72-84-93. alguna persona que ha estado en contacto con usted, Bueno, la persona de contacto sería, doctor, mi hija, Fernanda Galvez Rojas, doctor. ok, fecha de atención 05-07-2020, fecha de historia clínica el mismo día. Ok, señor César, a grosso modo, ¿me puede mencionar los síntomas que usted está padeciendo en específico? Bueno, doctor, como usted puede ver, tengo una tos abundante. Esta, especialmente en las noches, es aún mayor. Y estoy botando una flema de color muy amarillento con manchas de sangre. Ok. Y además creo que he perdido alrededor de unos 10 kilos en estos últimos 6 meses, doctor. Ok, coménteme, durante el curso de estos 6 meses, el problema o patología que está pasando usted ha ido agravándose continuamente, los síntomas me refiero. Sí, yo diría que ha progresado mucho, doctor, porque la tos es cada vez más molesta y más fuerte. Ok, ¿me puede decir si usted ha tenido algún antecedente patológico? Me refiero a alergias, cirugías o ha estado hospitalizado alguna vez. No, doctor, nada de enfermedades, alergias. No he estado hospitalizado con anterioridad ni tampoco he estado en cirugías mayores, doctor. Comprendo. En el entorno familiar, ¿alguno de su familia, valga la redundancia, ha tenido algún antecedente patológico parecido a la que usted está asimilando en la actualidad? Bueno, mi padre murió de cáncer del pulmón, doctor. Aunque mi madre ya vive normal, está sana. Y bueno, yo no tengo hermanos, soy hijo único, doctor. Ok. Y mencióneme, señor César, ¿qué estilo de vida lleva usted en la actualidad? Bueno, doctor, le comento que bueno, soy ingeniero de profesión, doctor, pero al no poder ejercer mi carrera debido a los problemas que ha habido con Odebrecht y se han detenido las obras, me había quedado sin trabajo. Así que decidí dedicarme a enseñar, a dar clases de matemática básica en diferentes universidades, una nacional y dos privadas. Trabajo los 7 días a la semana, doctor. Dicto casi 10 horas al día e incluso doy clases particulares los sábados y domingos, doctor. Hace unos 6 meses que el trabajo se me ha incrementado y también mis gastos, doctor. Le comento que tengo un hijo que sufre de epilepsia y tiene bastante, sus convulsiones son muy frecuentes, por lo que tengo que seguir trabajando arduamente. Ok, señor César, comprendo la situación. Me estaba comentando que usted padecía de síntomas, por ejemplo, tos continua y fuerte con flema, con apariciones de mancha de sangre. ¿Me puede mencionar si usted tiene algún vicio, por ejemplo,
fuma o consume algunas sustancias. Bueno, doctor, yo en lo personal yo no hago ejercicio, aunque, bueno, yo sí fumo una cajetilla y media al día. Y bueno, solo tomo bebidas alcohólicas en reuniones sociales, doctor. Ok. Para terminar, ¿me puede mencionar si usted cuenta con algún tipo de seguro? Me refiero que posteriormente al diagnóstico usted va a tener que comprar algún medicamento y si tiene ese seguro, ¿me puede mencionar qué tipo? Bueno, tengo seguro social, doctor, por la universidad y se me atendería en el hospital de Villa El Salvador. Ok, señor César, abordando la situación por el cual usted está pasando, ah, a grosso modo le puedo mencionar algunas de mis posibles diagnósticos que estoy deduciendo en estos momentos. Por ejemplo, puede usted estar pasando por una patología de EPOC, cáncer al pulmón o tuberculosis, pero para saber con certeza en sí qué patología usted está afrontando en estos momentos, le derivaría al área de análisis y posteriormente, de acuerdo a los resultados de los análisis correspondientes que usted se le va a realizar, se diagnosticará el tipo de patología que usted está afrontando. Muchas gracias, señor César Galvez Núñez. A usted, doctor, muchas gracias. Ok.